pamene chisankho cha pa 16 September 2025 chawandikira, bungwe loyendetsa zisankho la Malawi Electoral Commission kapena kuti MEC kuchoka pa 24 July 2025 linasekulira kuti anthu onse amene ali ndi chidwi chofuna kupikisana nawo pa mpando wa president akapereke zikalata zawo kapena kuti nomination papers. So tikudziwa pala anthu ena kuti mwina sitinakwanitsa kupanga follow. So mu video iyi tikufuna kuti list yonse ya anthu amene apereka nomination papers ndikupanga apply kuti afuna azemere nawo pa mpando wa president tibwerese pamodzi. Ndiye mu video iyi tikufuna tionetse kuti anthu onse amene anaonesa chidwi chofuna kupikisana nawo pa mpando wa president komanso ndi running mate awo ndi ndani. So presidential candidate woyamba ndi a former president Dr. Joyce Banda amene ndi a People's Party kapena kuti PP. Iwowa asankha Akhumbo Kachali kukhala running mate wawo. Presidential candidate wachiwiri ndi Mr. Andrew Chivungo amene ndi a independent, ndipo a Chivungo asankha Mavis Malukuo kukhala running mate wawo. Presidential candidate wachitatu ndi Dr. Daniel Dube. Iwowa ndi achipani cha National Patriotic Party, ndipo Dube anasankha Dustin Mwangulu kukhala running mate wawo. Koma verification awo sinatheke chifukwa chonena kuti analibe ma documents okwanira, makamaka ma identification documents okwanira okhuza vice wawo, komanso anali ndi incomplete declaration ya mafomu. Ndi anapangidwa advise kuti akakonze mavuto amenewo kenaka apangiso submit. Ndi sindikudziwa kuti ngati anapangaso kapena sanapange. Ndipo presidential candidate wa number 4 ndi a Professor Arthur Peter Mutharika. Iwowa ndi achipani cha DPP, ndipo asankha a Jane Asa kukhala running mate wawo. Presidential candidate wa number 5 ndi Aminiwad Tobias amene ndi independent, ndipo a Tobias asankha a Henry Ndebo kukhala running mate wawo. Ndipo potengera ndi MEC chairperson Honorable Justice Annabel Talimani anavomereza mapepala awo kuti adutsa ndithu pa preliminary level. Ndipo presidential candidate wa number 6 ndi Atupele Muluzi achipani cha UDF. Amuluzi asankha Dr. Alex Kalolo kukhala running mate wawo. Presidential candidate wa number 7 ndi Akondwa Nankuma. Iwowa ndi achipani cha People's Development Party PDP, ndipo Nankuma asankha Abetha Mackenzie kukhala running mate wawo. Ndipo pa number 8 tili ndi Cosmas Felix Chipojola. Iwowa ndi a independent, ndipo Chipojola asankha Memory Naveko kuti akhale running mate wawo. Ndipo chairperson ya MEC Honorable Mtalimanja apanga confirm kuti mapepala awo adutsa preliminary level successful. Ndipo pa number 9 ili ndi Dr. Nelson Kabambe. Kabambe ndi achipani cha UTM, ndipo iwowa asankha Matthews Ntumbuga amene tinene kuti asankha Dr. Matthews Ntumbuga kuti akhale running mate wawo. Ndipo presidential candidate wa number 10 ndi Akwame Bandawe. Iwowa ndi achipani cha Anyamata Atsikana Azimayi AAA, ndipo Bandawe asankha Asiatu Apoli kuti akhale running mate wawo. A MEC chair avomerezanso mapepala Apoli kuti akhoza kupitirira to the next level. Kuganiranito kuti awa tikupasaniwa ndi mayina a anthu komanso zipani zimene zaonesa chidwi pofuna kuzapikisana pa mpando wa president pa 16 September. Ndi mayina awo akupitirirabe. Ndi pa namba 11 tili ndi Reverend Hardwick Kalia. Iwowa ndi independent, ndipo Kalia anasankha Teresa Sigeri Kagoma kuti iwo akhale running mate wawo. Ndipo atapereka mapepala awo, MEC anawabweza nawo kuti amafunika akakonzeka zinthu zina. So anauza kuti akakonza akuyenera apangenso submit pasanadutse pa 30 July. Ndipo pa number 12 tili ndi Aphunzira Mvula. Iwowa akufunanso kuzayimira ngati independent candidate, ndipo Mvula asankha Cedric Mkwanda kuti
azakhale ngati running mate wawo, ndipo atapanga ma process onse kupanga submit ma papers yawo, ameki akuwavomereza kuti mapepala amenewo ali ndi zonse zoyenera ndipo adutsa pa preliminary stage. Pa number 13 tili ndi Akamuzu Chiwambo, iwowa ndi achipani cha People's Transformation Party Petra. Achiwambo anasankha Chris Bulakwacha kuti akhale running mate wawo, koma atapereka mapepala awo koyamba ameki anakana chifukwa chonena kuti running mate awo sanapezeke pa tsiku limene amakapereka mapepala. So anawuzidwa kuti zitheke amene kuti awo akhale pompo, ndi tinaonanso atabwera tsiku lina kuzapereka mapepala awo ndipo anavomerezedwa. Pa number 14 tikuona Frank Tumpale Mwenefumbo, iwowa ndi achipani cha National Development Party NDP. Mwenefumbo asankha Dr. Chikondi Opportunity Mpokosi kuti akhale running mate wawo, ndipo mapepala awo nawonso adutsa bwinobwino. Pa number 15 tili ndi Dr. Michael Usi amene ali vice president pakadali pano, iwowa abwera ndi chipani chawo cha hoja zake alibe mlandu. Michael Usi asankha Grace Nastwili kuti akhale running mate wawo, ndipo atapereka mapepala awo chilichonse chayenda bwino. Pa number 16 tili ndi Jordan Sauti, iwowa ndi achipani cha Patriotic Citizens Party PCP. Asauti iwowa asankha Timothy Kaendera kuti akhale running mate wawo, ndipo atapereka ma nomination papers yawo oyang'ana chisankho ameki avomereza kuti mapepala awo anali ndi chilichonse choyenereka kuti akhoza kuzayimira nawo pa chisankho chimene chikubwerachi. Pa number 17 tili ndi David Mbewe, iwowa ndi achipani cha Liberation for Economic Freedom Party LEFP, ndipo Mbewe asankha Edward Kambanje kukhala running mate wawo, ndipo after ma inspection onse atachitika ameki avomereza mapepala awo kuti adutsa pa stage yoyamba ya zimene zimafunikira. Pa number 18 tili ndi Atoko Manyika Banda, iwowa akukuzayimira ngati independent candidate, ndipo Abanda asankha Avera Alinafe kuti akhale running mate wawo, ndipo zonse zofunikira zinapezeka mapepala awo amene anakapereka kumeki ndipo avomerezedwa. Ndipo pa number 19 tili ndi Asmati Swira, iwowanso akufuna kuzayimira pa independent, ndipo Aswira asankha Jonathan Matonga kuti akhale running mate wawo, ndipo after everything apanga pass preliminary stage successfully. Ndipo pa number 20 komanso kumapeto kwinikwini tili ndi Dr. Lazarus Chakwera amene ali president pakadali pano, iwowa ndi achipani cha Malawi Congress Party MCP, ndipo Chakwera asankha Vitumbi Kumumba kuti akhale running mate wawo pa 16 September, ndipo atapereka ma nomination papers yawo chilichonse chayenda bwino, ndipo apanga pass ma preliminary inspection. Watu anali maina a anthu komanso sipani zimene zaonesa chidi pofuna kutenga nawo mbali mu chisankho chimene chikubwera cha pa 16 September 2025. So maina osatachulawa ndi anthu amene akufuna kuzapikisana nawo pa mpando wa president. So timatchula zina la candidate komanso munthu amene akufuna azamuyimirire ngati running mate wake. So zomwe kwambiri kuona video imeneyi ngati yakusangalasani maphunziro china chake masomo china chake chonde tipange support papanga like komanso subscribe. Mukatero ndikuti muzitanso kuona ma video zinonse amene tikayikuyika amene tikayikupanga follow up chisankho chimene chikuchitikachi komanso kampeni yambikayi. Zomwe kwambiri.